Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Ha, nyang paih ngon boh u dah jeuet. Istighfar Nabi Adam kiban, sangok lagée pluek dong. Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu istighfar Nabi Adam. Tapi dosa Adam, pajan geupeuampon dosa Adam lé Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon desya lôn dengan hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Geuseuôt lé Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Seandainya Muhammad nyan hana mulia, han mungkin bergandengan dengan namamu, ya Allah. Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Mayat perbanyakkan selawat pakon? Karena hebat Nabi Muhammad. Dan Nabi yang paling sayang keu umat juga Nabi Muhammad. Dubna Nabi sayang keu tanyoe umat. Watée kutika mak Nabi keuneuk wafeuet, Nabi teubaring bak ulée Nabi Israel, blah uneuen Jibril, blah wie Mikail. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau menangis, Muhammad? Apakah dirimu masih mencintai dunia? Apakah dirimu tidak mau berpisah dengan dunia?" Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah ngon umat." Dubnoe cinta Nabi keupada geutanyoe. Di kutika Israel geucabot roh Nabi rot ulée Nabi rot ubon-ubon, nyawöng Nabi dari ujong gaki geupeuék bacut-bacut hingga nyawöng Nabi trok bak pusat. Watée nyawöng Nabi trok pusat, Nabi neukheun, "Israel, tapiôh ilée siat, sakét that tuboh lôn." Mak, Nabi Muhammad kon nyoe jaminan syurga? Nabi Muhammad kon nyoe maksum terpelihara bak dosa? Coba dum jaminan syurga beliau mengatakan sakitnya sakratul maut, paki keuh geutanyoe udeb nyang bergelimang dengan dosa, paki geutanyoe udeb nyang peunoh ngon maksiat, jiôh lom, jiôh lom, leubeh terasa keusaki. Maka geukheun lé Israel, "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata hana lé, Muhammad, ka geupinah lé Allah. Dum ka geupinah mantong sakét." Nabi neumeudoa keu tanyoe, mak, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn. Neupeuduek bak lôn, ya Allah, bék rasakan sakét nyan lé umat lôn." Peue bukti, mak? Tanda Nabi cinta keu tanyoe. Nyoe umat nyang na di Hadi Dayah nyoe malam nyoe na cinta keu Nabi? Ci seuôt beuseureuntak, na cinta? Meunyoe cinta, na pakat tameuseulaweuet? Insya Allah geusaksikan lé Rasulullah. Amin. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Salawatullah alaika. Sallallahu. وسلم. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. Mangat. Nyan mak, watée uroe meutamah ngon seulawat. Bék gadôh ngon lagu bu. Nyoe nyang tuha lagu tuha. Imak-mak lakoe ka meuninggai, disampôh brôh beungoh. Kalau sudah tiada, baru terasa. Iya, aneuk dara laén lom. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku, kaulah pijarku. Balek. Ya Rasulullah, salam alaika, ya Habiballah, salam alaika. Perbanyak solat, insya Allah Nabi akan melihat kita, Nabi akan memberi syafaat kepada kita. Amin. Selanjutnya, jam ka poh 12 kureueng 20 menit, apa saat? Kah, poh 12 lewat 40 menit. Nabi Muhammad ka wafeuet, nyo bukon? Islam neukeubah bak para sahabat, sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'in wafeuet, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na dikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn nak tanyong bak penonton sekalian, nyoe malam nyoe Islam nyang taanut lé tanyoe, Islam nyang na ikeue tanyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi warisi lewat para sahabat? Kalau memang betul, ada tugas kita yang paling besar. Leubeh rayeuk bak khanuri maulud putra, saban-saban menjaga Islam yang Nabi titip. Pakiban konsep cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Lôn tanyong bak masyarakat lôn mandum, kira-kira malam nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Ha? Maju peue mundur? Ya, maju na, mundur na. Maju mundur kena ah. Maju peue mundur? Ah, deungoe lôn baca hadis nyoe, kon dak na peue ya, kan peue ija. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, hana lé Quran kecuali tinggal bentuk. Peue muphom? Geutanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum lé peduli terhadap Islam. Betul? Geutanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi dit nyang tem peubuet peurintah Islam. Betul? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum muphom tentang seluk-beluk Islam. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk, bermakna sedikit orang yang mampu baca Quran, sedikit orang yang tem hukum ngon hukum Quran. Betul? Nyoe ubé ka trok lam komplek dayah, inoe lheueh dakwah tajak woe, cit tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca, jeuet woe, nyang han jeuet baca, tinggai inoe. Kira-kira soe lôn tinggai ngon woe? Jujur ke semua. Ci deungoe lam puasa ureuëng beuet weueh teuh. Nyang na lagak geubeuet lheueh taraweh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 3 malam ureuëng beuet. Meulungkok-lungkok. Afala ta'qilun. Meukilut. Oh, tahu, tahu, tahu. Ka trok peue gohlom? Ka trok peue gohlom?